Miyamana na indo mwancho muligiriro Ndizi TV kerogenderete kubwatia mirobirionsi yerit kuria rero chiaragire Chinsa Isato chiabona mogoroba chingakingo kwarigania SMS Amayia irionko manyie nara yana kwariganirie asenchira ire yubwikiranu yandra gotonyora sensemere ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube to watwetera Ndizi TV News na bogo twitwetera @Ndizi TV News boigo ase website yaito nigora tonyora wetera www.ndizitv.or.ke erio togendre gusanga mankire ne Evalino Sero ni otokubwatirana nere Joshua Uta sensemo yimanyererio kabana into ikomo erio Kwariganto chake Amayia Chinsa Isato senchira yobwikiranu kurwase county ya Kisii awase abamenyi b'umuchibu gembo bale no mogoko neye magega yo muchio yogo kini wakoba municipality murobero yo ni gokorekana ritko rya rero gokorabwa no mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati uyoboigo oriachire cyo cyikirania magendero ye chingencho au abarai au kurwase serikali nene nabaye serikali ya county ya Kisii na barabomba ikirana ase umuyogoyo murikeito Josephat Amisi norobati urwaso bwikiranu Omochibo gembo ni gonyara kobo ni wekerengo kiae na goikira keria ke municipality yanyara kobo igoro litiko lya rero korengana no mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati na governor wetu wapi makofi ya Ogembo. That is the flag, a symbol of serious power. Bono nigo serikali ya county ya Kisii iseyo boraibwa igavana Simbarati irachikobe koenekia buna mache na bwigestima byanyale koba bikurewa asenchire bwikiranu imeyo mucho ibogembo. And I'm confirming na yura mache gari stage na romate now yakweba amache muntu nde bwensi okole biashara chi hoteli ndotagite macha ko buja se chicho chigete mo maiga no macha ko buja kulero ndwensi wake biashara lazima fix ya machi na rule mutinyo yo mugima amachi bosa osogembo twanze kubeka kimiti ngo kibale n'abatevinga barazima ba make sure estima ya abeire titaye chabe bachire aya ko make sure bale sure ngankobere abarai abanga banyarako bagwikirana asomo yegoyo nigo batoki ketambo kireo kikimugavana Simbarati yoko enekia buna anene ensemo ya gucha nero yanyale koba igotwara municipality ndagete teba asante sana governor aso koro kyokoboko kwao nande buna gwatoyete chira ngankole ntole municipal ga Simbatageta toge tigakira November Nonyena bo omugavana Simbarati nigatebire obotenene bwe municipality yo nigo brachikoba gokaenanwa ochia ase baliboka baranyara koba goikirania amaganio ekero emereme yanyare koba gekoraliwa bene omuntu oranyare koba manager process ye tali simbo korwa process ye no muntu oranyare koleta investors muntu oranya tali bunyomba aikatali mangana ngo no mochi ono munyasamete osemontoki obwate network ono ntoko nyara kwa monto ndwensi kureke nyorogayiga esengenjo nero kunyoma rutangayi omugavana Simbarati nigatabire omoroberio bomubaro bw'abakori emeremo be county ya Kisii nigoranyara ko bagokoera so mutionyeyo na boigo oroboti rwa bene kunyara ko baruko bwato kwa bwangoiga onyoro umuntu kuroro sana ibi akubeta umuntu esilana tokonyora umubitire liuga liomu igo audit egendrete ntugende kubara abantu baitu inchena tebete kaptura tebete abantu embeo bawo kole county inganye te report yeli mbaye tanti abantu 500 embeo atayiyo rakibawa kabugende keke mushara mu wanje audit yegende boigo abachumbe kurwa ime county ya Kisii nigo baboriwe banyara ko bakomubwatise governor Arati elinda nyara ko bagwikirania chira nyara ko bakoliera abamenyi anebe county ya Kisii na boigo siasa chebyama chinyara ko bachikobekwa kando. Na mimi nataka kuwaambia wale viongozi wenzangu ambao tuko na wao kwa bunge wananipigia kelele kwa nini mimi ninakaa na governor. Waswahili wanasema fuata nyuki
Unataka mimi unajua ukifuata inzi itakupeleka wapi? Sasa mnataka sisi watu wa Nyaribari tuende wapi? Sisi tutafuata mali nyuki iko, si ndio? Siyo jamani ndio mudosi. Kuripoteri gataseni kia Ndizi TV kurumu Chibuogembo ime constituency ya Mumachoge Chache ime county ya Kisii elithanane Josephat Hamisi. Mbia mono Josephat Hamisi ase oroboti ururekiranu magega yo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati ko chakumurobere obukorusie ubi asensemo ya Nyambera na koyeira asensemo ya Kari bona ningo boteneneri we skuru yo boroso ya Kari wabere bokogikeria enganeyo na otabuna nigo batu areto bwoba bwokonyora amarwaire na boigo ogosaria mazingira asengencho abarokiwa ningo bakonyorera masomo angenase ubie yetugutire nabona nigo bamuburi omugavana we county ya Kisii kwene kyabuna nkori yare enchere ngao yasigose asao ase arabeke ubyeyo muri cyo Vincent Onyancha no roboti urwaso bwimi gati ya boibori ao bakurwa se skuru ya Kari niko bono bamuchiri omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati asoko ire ubyeyo ayarusi wa Nyambera go ikangene skuru yo korengana boibori ya bono niko bamuganiria rati koligia sakobeke ubyeyo korendete lyangene skuru yo ya Kari ko kerusio gwiti immediate effect na ande nya turiko kerusio nturiko chokobwa na igwo karako te yabango no isoko rusianga ingo kobetere ukobekera na boto takete bono ritukitokora mandamano torusi inyakoro musaje nandi gwatindire kabisa ochoto betere rio tobekere rio rinto kobwe toko sasime muno takete lakini nta toko tebinga edeka nebe yemo ntoko kobwa ayebuna twago chore to gwante ko represent na kolenda lichi kwerio na koliegerera asengenjo kwali bunire otaliko libwatia bono twebangire oikoru ofisi tobeko montororo ora arende lichiko arenda abagusii arende bintu bya Gusii watiri chiko nobunete lichiko yande nyito chikolibwati ngoko rustoro office twakoire masa 24 nigo chinga kichwa mochiro boraibwa yo mugavana we county ya Kisii Paul Arati munabone bintu mbiro tumatume totamanyeti okokora kende gionsi okagetenga ekeburi ekikiago ne kibesa na chiko kwara okora kende gionsi abantu bari basometa corporate unity bakasoma bakagende university batatumete birazi obaenda obarigi babe chi advisor chiago obabe ki ministry tafauti mbakwengero bongo ayo bategerere korengana n'umwarimu monebwe skuru yeni kobonaganiri boigo ubyo yukurusi gwa ase ensemeyo. The county government is doing its best to clean the town, but as we do that, then we should not jeopardize Kostaweke Abanabaito in a risk. I think if you moved out here, you'll find everybody beaches koga gachi on chimbe chiachire, chakora chiachire. Even though because synonymous and don't see a dumping site yakoba. Even though Biro says stray dogs, bearing in mind that last year, so we are getting a bit worried. And our appeal could be that if it could be moved elsewhere, it's at least a bit far from the school, then we'll be glad. Nonyana boni ko barikireri uko gochaze wizara echisemi ryo byo nyaro kurusi kwa senseme yu asaba igomwari bo monamentre buna abana bande kurwa senseme yu barokane bagochorana koriye binte bigundo eibono bibekira senseme yu kubwatikana no koirwa kwe ubi ase enseme yu eyo yarusi wensemo ya Nyambera. We as a school, we wrote through our education office and we informed the relevant authorities, and we look forward that at least action should be taken. Asomo chenu boigoni gomatebiruna ubi yarusi wa Nyambera na koirwa angene skuru nigero kogoserere okonene anana sugwateka kwa marwaire. We are sitting on a time bomb. Yo oborwaire ogwateka kujasa bana baitu school. We are coming here to treat and take care. Abana inchi batebire nga kama mbaya ntoko chikogotegerera asema tukoye 120 kwa berobizi kende ki gwa kore gwetani gotora robo chavu oche goita bana baito gitu kipindupindu tatoko tara bana school ene obi tomo etenere yale ntru anana bejo kwa uneli yale ngematali. Governor should think it twice. Abana baito we are talking about life of our children. Tekabali yenjere ngao aitabanganye dumping site go to different place onye ba ko if it must be that no ba ko ibekaga the olibali yenjera
wako yakora uko na kukoroko bolia hanekoro somwalimu monene bwe skuru ya bono asaganiryo mu governor bwe county ya Kisii Paul Simbarati kwane kibunango sona nagati na konyara komanyana kibaranya kurusia ubi ebekira sensemeye azatebire bunani gera chikoboko gosereriyo konego cha sabarokiwa anekero chiskuru chigo chikoigurwa ko reporter ya Ndizi TV kurose skuru ya kari yo gotoka imeye county ya Kisii letirani nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Mbia mono murikeito Vincent Onyancha ase oraboti ururikiranu egati abagaka korwa sensemo ya Riakimaye otoka se wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirango ime county ya Nyamira litko lya rero nigo batwara ege karo nabara ikorwa se county ya Nyamira eryo gukwanira igoro yo kwagacho kwe university ase ensemeyo kurengana nabagaka abo nigo baine kyabuna baruro buremo oboborechi ekemeronke 5 na ibere ekyo ase obwagachi bwe university eyo asibabulire abara ikorwa se county ya Nyamira kweneke bunanko bwaterana bare eri university eyo eyagachwe munenchiremo yogo konya basaye wetanga kurwaso busali bwechingencho au murikeito job manki na manki erinde gotingia ekerengo gechisemi ase county Nyamira nigo abarai kurwa sensemo ya Riakimai bachakire umoroberi bogo chaka university asensemeyo ninde no mogoko konyore project mune rache Nyamira yaito egere to konyara abantu baminto twenspi ase Kenya ngima through His Excellency Nyaribo na nchente community nga the county government is behind enganiye ntobasire ase kirengencho omunyakerogo otenenerete umoroberi yu Richard Ongera nateba university yunigera ro Nyamira University naende nigo erachigo kinya ekerengo gechisemi na korosia amabaga yechigasi university ega nekonye community yeito kerokende abana baito mbasome bonsi mbakonya gwesona ni bintu bya marua community yeito neimoke igoro abantu mbaga chinyomba iko development nebe ase kanyure yeito asate bambagendrete kobwatia emeroberi yonsi ewenerete elinde guchaka university asebara chikoligia obosemye korwa se university ya Kisii University Omusabu chief wenseme Jefferson Abuga nate babasangerire birengere bamenye bensemeyo asebanchiranire nenganeye ekeretu anste project ye ntu akorete gende gikoro kuna public participation tokareta kromonto aganchirana abananchi baganchirana mbataite university pole 52 hectares yani acres ekina kitu abaire inde program ye university project yeyo inde enyara okarwegas egati abarayikorwa se obisyo mubunge West Mugirango Dennis Kirwa nate bambachiko basira asasa ba omuwaziri w'echisemi Ezekiel Machogu kubabwatesia elinde konyora university ase county ya Nyamira kire county buna omo president yatebanga university ya Bororo na intu kobeka toro koboko waitoro buna office koene kyabuna West Mugirango nere gochigotwara university korwa se county ito ya Nyamira andelingana elyo gotorali suguma sobwango togosabe CS ito yo korwa robalira balia Gusii CS Machogu abwati ngane ya sobwango aenda achake nemereme iko Gusii anene Nyamira county moto bwatesie egekogera intuntu bwate ground egento tutagete korora amagacho na abana ogosemeri kwa bamenyi bensemeye nkolinga ensemeye nechikoba university entangani ase county ya Nyamira kurwa sensemo ya Riakimai egotoka imeye county ya Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi Mbia mono murikeito Job Maangi asoroboti ururekiranu korwa se county ya Nyamira abananchi korwa se ebunke ya Bonchari nigo bachiramo na gusangererie birengerero byabo kubwatkanari baganetie aiweli bagaritangani asensemo ya magendero anene korwa se omochumbo bo Dr. Charlson Choke nigo baburiria baraya bwo kubwaterana korwa se ebunge yo kwenekia na ebunge ya Bonchari yabeireke gusuka mutwe murikeito Ndemo Stephen noroboti urwaso bwagare Bonchari ngati echibunge kianda ime ya Kisii ebwate chiwodinye bugiakumu Riana Bomorenda na Bomariba ebikaro bya Bonchari gosange birengeri byabo bya magenderero baragani korwa sekiganche kyo mujumbe Dr. Charlson Choke mbiakorekana chinsemo au gati yabo ensemo ya Gesonso bomwanda location
public participation igotwaja gotegerera maoni y'abantu b'ekinyuri ekiiga getatebie chi project baratake eserikali ebakonye gochichaka gose gochiagacha na gukura. Inche CDF ya Bonchari ninche youth representative female buna togendere tega twatwarire meyega wao twatwarire already ene moyego kabere twabwate koigwa maoni y'abananchi and so far buna twachire abananchi bamaite kigetagete batagete nandi batoire chi project bataite tobakorere gati yemeroberi yamagendere gosiru n'ekigancha kia CDF nelirengete chisemi n'oburendi eyo yakirweko kogati yabo okwagachukwe birasi bye chisukuru amuno kwagachubuya kwegetaseni kia banyanyimbo kia gesonso. CDF ya Bonchari imejaribu, tayari tuko na ofisi nzuri sana ya polisi pale Suneka na walianza na hiyo. Unajua pia inategemea na pesa, wanafanya moja kwa wakati, lakini tumekubaliana ya kwamba kwa sababu ile imefika kiasi ambayo inatumika sasa, priority kwa wakati huu tumeipea Gesonso. So tunangojea pesa ikipatikana. Hapa ndio tulisema wakubwa wote wa subcounty wanakaa, wa security, OCPD yuko hapa, DCI yuko hapa na wana maofisi. Lakini CDF imekubali ya kwamba itawapatia priority wapate mijengo mizuri. Kamati ya CDF etokonye ese bintu biritwariste pangeri twariste inse egere chisukuru chikonyeke amo na polisi na ranyore bintu biriganite kinyumba cyagacu shegara abaskari n'abarimo batoke barasi ibo ofisi chingira. Lakini egentege tanga ni tokoliga linga kere public institution yebwate project nere kuraera elinde chibesa jirije serikali chiabekirwo kinyara gotumeka ase omwana inchi konyora service kurwa segentekyo. Avisi ya CDF ya Bonchari yaineki neigeke obotumekyo obuya n'obwekiranu bwenibo ya CDF elio gosiremeroberi yamagenderero Bonchari. I want to confirm to you that this financial year the allocation for the national board has been increased from the previous 138 million to 141 million, which is very substantial. And with the kind of leadership we've also put in place, projects will be handled equitably and with fairness. Wetera asevi karobya ronga bwatani korwa service yo mujumbe we bunge ya Bonchari mekaine buna Honorable Charles Onchoke banyara gotarira Chinsemo au imechi ward cha Bonchari asaba menye banyara gosange birengere bya magendero baragani asensemeli yo burendi nensemo ye Chisemi. Ko reporter ya Ndizi TV korwa sensemo ya Bomwanda location egotoka ime ya Bogia kumu ward ene bunge ya Bonchari area tariane Ndemo Steven. Mbiamono murikeito Ndemo Stephen ase oroboti ororo ikiranu obonchoreria ase sekta yobosombi bwa matatu imemuchi obosongo nigo bogenderete konyoro gwakwo konene neye magega yomubaro bw'abantu bali babwente koirana guchiase emechi au kororokana koromo kekegima kurengana nabo bwatani korwase sekta yo nigo nonya nabo chigari chiabeire chikobura koirera barabwo konyora sare nene ase obonchoreria obwo murikeito Mildred Momanyi na bakagusanga negati ababwatani abo. Chingaki emeyega yesuguku na gochengera omwaka omuyani gocherire asaba Kenya abange bachakire koirana chinsemo cyabo cyokorera emeremo ryo kwegendereria asa magimabo. Imeye county ya Kisii nigo abateneneri au ase sekta yo Burundia baenekirie abantu koba abakekegima yekorengani gwane myaka ya magega. Ako simu yo ngotenga abantu batwete na ibo cyago cya Christmas yo barabakesa. Asengenje uchumi ya chire nse pibanto mbagwati bese. Ono au evna mtema tubande buna garote twalenge ko Christmas kyare ko era Christmas. Abantu bale go travel abangi kabisa. Ande stage ya odoji twamete ebe. Banto mbayo nando komende tebe. Ande kulingana na mafuta achi agenda hiyo. Wise na mama na boros tira kita tumesema bantu bara kosi abantu abakalifanya sababu bwana nuse ya manofusi ya bete ntambe ona yasara bila nani Nonyana boigo nigo oboremeru boro bw'ekigari ase bara ase ogoisana kobogoria abantu bali baro abagari pade bara bangi mbabwatira bari bitubati ne chiko mugoro togo kirage
kari tulinya n'ikiyara tukurwanya tabwati abantu tiyata gokonya abantu bari bakogenda asitira bona mono muna ingoro n'abantu balenga abantu n'abantu ono bakavugana n'abantu kaboita bakaba kandi tigatikake Ase chinga kecho abarundi nigo basabire ligori lya maguta gokeigwa elio esekta y'obosombi koimukerera igoro amagana ya maguta na ariko bari gusabira ibisaira yise seminje ko abantu nabo bakuje mwako muni mbabula tibesa ne bono no mata tuyabire kongo bono tuko ya bae beso ko beke uti to era bale so tuko sabe serikali ira ya maguria maguta yise uchumi yabaire Kenya kuna tu agagete chikura ndoma etinga abaraya babaje twachorete ngakibarate kono Boigo nigo basabire bali bakogenda chinsemo ao koba abalemereria nonya abantu barabake ase ekoiregeka egali koganya abantu sema yaba nonya baro chikaina bakanga na ko basaba abantu ko masongira ni ko pesa ya pesa wao kama romo afio sore gani hata kitaji abo mwangara kwa na kile gari sabari ya leo ile ndambi na ile sayo ukiya abantu bana omubaro bw'abantu bakurwa asomochio bosongo gochia somochio Nairobi nigo nyareko bagogokea kegima gekorenganirwa n'emyaka ya magega ase goikira bono iga abange babatebire buna nigo obogima bogendete gokonga kegima obo bwaireire enambe yigokea ngoripoteria egetaseni kya Ndizi TV kurwaga iga obogatagati bwo mochio bosongo elietaliane Mildred Momanyi Miyamano Mildred Momanyi ase oroboti ororikiranu amateyemo kurwensemo ya ebate yotoke sublocation ya Masongo ward ya Kisii Central county ya Kisii nigo yegenderete korera kubatkana nemechanderi bawetera eyo yakoretwa n'obutaka obo bwatete ase enkeyo nabono nigo barereira abasamaria bayana boiga baraiwe sokya nako bakonya nonya nendagera nonya nase bakubeka omutwe nari nabarabu baragendere bya asa matukaribucio muri cyoito Vincent Onyancha nabagutarire nkeyo na gutwariganira roboti wa bene Koruna chito muchiyo na bire ngoitera makom na bire ngokora chikonda kama tulisina kama tubwate tambura ngeti Chinsa chamambia na nigotogo ikasenka yo mwaka George no mongno ya Rosa au bagendrete gwetera obokongu aiga abana niko bakoriyo boro na machaberirie na kubekwa machani sukari etayo abana ba nigo bakurumania amaberuka mwobo nene asogosongererwa n'obutaka asa amatuko nigo babere bamenyete ase nyombeye na nigo babwate abana batano kubwatekana no kuburwa ase bakorara nigo bananeta abana babere gochia sobuhiri ase bategarete n'abana bakabatatu aho boigo batari kogenda skuru singe ye nyombeta yo bona ngasinywa stai abana bakorara abana bamintorende bakaba bagosaba lenda abana abulende ngabaira lendo boyiri no ni skuru ni michando unabona abaiga mbaranda skuru hapo omugako ye George Morara nigonere aereire aria bagoetera mabarabu nabora bakonkuru na nyomete nabotogendera tigo nchimano na konda nkora ya mugondo na nyora linde na hande ndire to kora konda undo kurianani undo ko ebesanke usoko ebesa kwagurira muturiro ya nyora lindara sukeri tuko asabana George na Rose nigo bono kwa betereri ya koraranse ligotigara abana babo getanda kubwatekana buna nyomba yabo nigere enkemono abana bakorare getanda nteno mugaga twaransa twararo otokorutego ni twabeke matress igoro twararoro twesimba teneyem twararoro rinde bwakire ni nyasawo nyagotoyorera aiga Rose na boigo amono mugako George nigo bagendrete gochandeka rito gochia serinde ekirokeri obotaka bogendrete ko batakuna maberatayo okorara ngatiye mechando bakonyora batabwatia sabakurara ekibakuria ngatiye mechande babwatereneti barobo irituko ryo gochengeresu kuno mwako mojani goriterete ko babune ndoto kubwatakana buna mbabwati ndagira bakuria sabono bagandiyo kuboria na okonya kurwasa abasamaria baya erikonyara ko bakonya konyara kwegenderia kurende obokonyi
ase nkaiborarwe. Tena aligeti obwa MCA wa Kisii Central Ward tinairanga bana mbaibere twabekire nyomba lakini bado nabwate oboko kugani kore kwa igoro nabona ariko basaba ngondo obwate kende gekogera amaeno buremeru mboro ase nkeye. Andrew Moindi Mochache kubwatirana na abwatani bande nigo baimukire getambokero gyoko bagachera nyomba ase bono baboria abantu bande wesonki ariko nyara kuruwa bokonyi gochia ase nkeye. Twanyarire ko batokuruwa bokonyi bwe nyomba akini bado mbabwato kugani bune kerogo endagera bana bambatakire ko gende school oburangeti matres nigenkeye bono yagokire getambukireke nakoborio bokonyi bokurwa saba samari bande abaya cyake nare goteba uyu bwatikia bwatankonye none getanda timbwati ni matres tanga ningoira niri Andrew Mochache mbiamono asa Amayia abere gagonkorera ande ngosaba Nyasaye bwati sitamutiga ni familia yae kera gosoka ne kera gosoa abamonere igo bono yatigairo kuboria gochasa bwatani bonsi kurwensemo ya serikali amone kinyoro amona basamaria baya konyara gwesoke konyara gokonya umugaka George numungnoye iri banyare ko egendereria konyara gosomia bana iri bo igo banyare ko Rusia bana asabatigete asamairi ko reporteria Ndizi TV kurwensemo yebate gotoka imeye county ya Kisii ritirana nchinkuru kwa Vincent Onyancha. Miyamano murikyoito Vincent Onyancha ase oroboti ororokera tugotekana nayo nigo umwaziri boboremi Mithikali Nturi aganirie abantu osmeke ndagera asobonge erio commentary gesari ndagera imeyense egento baigo atebire na nigo kirachigo kyania omuchando bwo kubura kwendagera na baigo okomenta kwerigoririe binto buna rigoririo bosi baigo nigatebire buna nigo erachigo konya abakenya ase ugotagora chibando ne binto binde korwase Chinsa Chesko yani gaya kwana imeyo mochi Mombasa. We need to grow more food. Most encouraging you, whatever piece of land, however small that is, plant something. If you plant something, the money that you make today, you not use it to buy carrot or you not use it to buy onion, you will save it because you can get a piece of maize from land, from your small piece of land, and then you can be able to really take care of your family. And I am really pleading with you people because if we were all to rely on buying food and assuming nobody went to the farm to produce that food, we wouldn't ensure the coins or the notes that we all have. So let's all work together and address the issue of food security in the country because it's our business to ensure that we have food to eat. It is sand, and that's why you see I've also made the announcement that we are going to import maize, we are going to import rice. So we are not doing it because we want, but the projections are so bad that if we do not do it, our people will die for lack of food. Yeah? So the mitigation measures that we have in the short term, as we plan ourselves to grow more food in another 6 months or so, is to bring you maize to get unga. And I want to commit, by the end of March, by the end of February, the cost of unga will have come down. The cost of rice will have come down. Omubunge webunge ya Imenti Central Kirimangushine niga muganirio muraiwense Dr. William Samuel Ruto koine kyabunango ikiraniare chira chiriari rtabana inchi chinga kyaringe kwerigeria chikura okwana chinga kye chiongushine niga tebire buna account gosebunge ya Imenti nigo yaberege kwebo mono anena sama baga ase obokoreri bwe serikali askeria atebire buna nigo ababwatani korwa sense meyo bakonya tekegima ase okumwakire koko Dr. William Samuel Ruto. Please, Raisi wetu William Ruto akumbuke Central Imenti kwa mambo yote yale anatenda. Kwanza tuseme kama uteuzi wa viongozi, Central Imenti haijapata kiongozi yeyote wa aina yoyote, kutoka permanent secretary kwenda kwa makamishina hao walichaguliwa jana na Kithure Kindiki, kwenda kwa viongozi kama CS, na hapo mbeleni watu wetu najua wamezoea kuwa na viongozi sababu ndio walikuwa na Ambassador Mudhaura ambaye ndiye alikuwa mkuu wa serikali katika serikali ya Rais Kibaki,
walikuwa na PS kama PS Mongera, walikuwa na ambassador kama Mutuma Katholima, walikuwa na viongozi wengi ama Margaret Kobia na kutoka hapa. Kwa hiyo tunamsi kwa yale madaraka ya kugawia watu na uteuzi unabakia. Mwancho murigereri aigano na ikire omwerio bwa Amayia Chinsa Isato asenchera erengekera numbia manaso gochora kubana ncho ikomwerio bali monsto abatoku bwatrana kwene kyamangana wekere na barabni gonko bakira ngambia muno nyora bako gendera gotonyora sesemere ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter na bako tweet wetra @Ndizi TV News boigo ase website yetu ni gora tonyora wetra www.ndizitv.or.ke erio togendere gukumanya na boigo gusanga amanke eritariane Evelyn Osero ortwa bwatranera sensemo imenyererio ni gakoro kwa Joshua Auta na boigo Petronila Mukeira oyene kyabuna chibichanerio gicha wekeire asenchira yabene twaro buligereri borobya asemerobere yonsi ya Ndizi TV na bwo bwansu mo Gusii boigo obotko boro botoreru oikarit kuria ankyo.